Nono kaisa sinitwi sinitwi khe nukmani. Ang srado rogo thangkhe nono kisa misa rok nukma ba. Nwng khe bo kamini wngkha? Ang khe Rayo kamini. Rayo kamini. Khe nwng Rayo kamini khe nirok khorok bwswk phaimani? Chwng satai tei kwnwi sok phailaha tei okchur satai khorokba. Hwnkhe kaisa nini sinimungno kaisa rok rwdi. Ani bumung khe no Jagat Bijay Jamatia, Rayo Khama. Tei ani babani bumung khe Riti Kumar Jamatia. Hwnkhe nini achaisong rok bo kisa sai khwnadi. Oro bisingo kisa sinilaimani. Ani achaisong hwnkhe no chwla tabuk kwthang tongo, bwrwi masa. Borok tini phaibai beliya, borok nogo samung gwnang. Hwnkhe nini ama, nini babani takhuk khorok bwswk? Ani babani takhuk hwnkhe tabuk kwthango kwnwi, thwibikha kwnwi, khe khorokbrwi. Hwnkhe borokni bumung rokno kisa sai rwmani je. Gopi Mohan Jamatia, Kirti Kina, bo kwthang tongkho, Riti Kumar, bo Rayoni, hwnkhe Obla Kina, bo ani pi bwsa, bo khe Parkatalo tongmani bo thwikha. Omo khe nini babani achaisongni? Babani achaisong. Hwnkhe nini babani buphani nwng nini chuchu kwlaio ta? Boni bumung rokno nwng sai di ma? Ani chuchu to mano. Chuchu ni hwnkhe Senapodo. Senapodo. Hwnkhe nini chuchuni laiwi nwng yong laiman rok le sama? Upoda. Upoda. Hwnkhe tei boni saka rok sai. Boni saka no le ang sigra liya. Do, je nwng sama ma tei sama laha, thik no. Hwnkhe noni Rayo kami hoite khe nirok bahai khe oro nirok Rayo khamani bahai khe nirok oro gusti nanglaini bono le sama. Oh, oro chwng oro jati satai wnglaimani hwnkhe Montamini bai Upoda. Montamini bai Upoda borok takhuknwi. Hwnkhe oro tak srado je nokphang wngroknai ba bo hwnkhe no Montamini ni bedai. Boni bo hwnkhe Montamini ni bedai borok khlai. Chwng khe no Upoda, borok khe Montamini. Tei borok Montamini ni tabuk ba sale samanai na. Nini naijaknai tokhe nai sadi. Bui nini khugo thaisa thaini khwnamani musuknai rok bo tongo. Tongnai na, naigra. Naidi. Tini si connection khaina mane mo. Do, do. Oro ni o borok Montamini no tak sagwano. Upoda bai Montamini borok khe takhuknwi. Hwnkhe tak Montamini Upoda ni buphang bumung to ang aswk sasuk liya. Oro tongo, samanai tongkho chini. Oh, ba ko je nwng mansak sagra di. Oro phaimani hwnkhai do. Oro chwng phaimani, sradoi phaimani. Bo kheno boni yong bora kheno Khichukrai. Khichukrai ni bwsa rok hwnkhe no Joton Singh, Brojokanto, khe Radhakanto. Hwnkhe Joton Singh khe ni boni chuchu. Brojokanto hwnkhe no omo twi baglai, ompi twi baglai. Khe Radhakanto khe chini Rayo, tabuk Rayo boni busu rok tongo bora rok. Rayo ni. Hwnkhe omo hai khe no direct nani khe sama o. Brojokanto ni omo wngkha ta bo hwnkhe oro boni busuk tongo. Busuk, busuk. Khe nini swijak rok tei tabuk aswk tini srai srai. Teibo nini bwkhao sajaknai tongkho na hinwi ang kha khlaio. Amne nwng oro kuthum lai kwbangma to chwng satai rok hinwi nuklaio tei boni bwskang rogo chwng 120 jona rok khlaiwi holong rok tojolaima rok nugo. Hwnkhe omo hwnkhe ba eba chwla de wngkha na bwrwi de wngkha? O thwinaini bumung no kaisa sai rwdi oro bisingo no. Thwinaini bumung. Bogula Devi. Moguna Devi. Bogula. Dodo do tei sala? Mongola Devi. Mongola de. Mongola Devi. Mongola Devi thwinaini bumung khe Mongola Devi. Hwnkhe Mongola Devi bo Subhabadra ni. Tani bumung sadi. Oloinyo Sadon. Oroinyo de. Oloinyo. Oloinyo Sadon. Oloinyo Sadon bo kheno Joton Singh ni busuk rok. Boni baba ni bumung kheno Dino. Dino. Dino Dorja. Dino. Ha, Dino. Tei boni, borok boni baba ni achaisong kheno Dino. Akai ang jang sibano ang suimani simo. Nabudu hi masa tongo bo, tak Nabudu khe bo Christian khaijak bo, Saint John school gana aro tongo. Hwnkhe Jiboni, hwnkhe boroni pi, boni bwsajwk rok bo oro tongo, bwsajwk rok bo tongo. Jiboni bo thwi pailangha, bo khe Joton Singh ni bwsa rok. Hwnkhe borok khe busuk wng bailangha tabuk ta. Joton Singh ni busuk rok borok khe. Hwnkhe nwng asa tei kwrwngwi belai khe hambai. Chini o Prem Hori channel o. Tei bo norok jodi choya karwi nai tongnai hwnkhe, norok oro subscribe khlai di eba share khlai di, norok nai tongdi choya karwi. Jotono hambai.